Ok, en relación a la percusión en equinos, hay ciertas áreas en particular a hacer percusión que nos da información bastante importante dentro del examen clínico. Se puede hacer percusión en cualquier región o para cualquier sistema, para la evaluación clínica de cualquier sistema, digamos cardiovascular, respiratorio, abdominal. Yo voy a incidir en algunas que son las más importantes, ¿no? Primero empezando de la parte de los miembros locomotores, los caballos presentan a nivel del casco una enfermedad que es bastante común en caballos que carecen de herraje. Esto, por ejemplo, puede ser más común en caballos de paso. Por tradición, los caballos de paso no se les coloca herraje, es la costumbre de crianza de parte de los propietarios de caballos de paso. Y normalmente el terreno que ellos transitan es tierra, sí, es tierra. Normalmente ellos transitan por suelo bastante arenoso. En general, en cualquier caballo que carezca de herradura y que tenga o que la base de la cama sea guano seco, ¿sí? o sea extensiones grandes, algo así como los corrales donde están los caballos con los que nosotros practicamos, ¿sí? Ese tipo de terreno, ¿sí? en caballos que no tienen herraje, es común que aparezca una condición, más que una enfermedad, es una condición clínica, que se denomina comúnmente como hormiguillo. Ustedes cuando escuchen el concepto de hormiguillo, el gran problema o la gran confusión que surge es que por error, ya incluso algunos veterinarios o algunas personas que trabajan con caballos, digamos cuidadores, valladores, capataces, a veces emplean ese término de forma extensiva para muchas condiciones del casco. A nivel del casco, el casco puede estar padeciendo de enfermedades como un absceso subsolar, un hematoma, o también lo que se llama una escarza, la laminitis también, y aparte de eso el hormiguillo. ¿El hormiguillo en sí qué es? El hormiguillo viene a ser una infección por hongos, una infección micótica, que se ubica en la región de la línea blanca, ¿sí? Cerca de la línea blanca. Por eso si ustedes consultan esta información en internet o en alguna página, van a encontrar ustedes que es casi un sinónimo, ¿no? Decir hormiguillo y decir enfermedad de la línea blanca, ¿no? Así también se le conoce, ¿no? O en inglés como white line disease, ¿no? Enfermedad de la línea blanca. Entonces, en este caso, para la condición de hormiguillo, en sí un caballo con hormiguillo, y esto es lo que muchos por ahí confunden, el hormiguillo no es una condición en donde haya dolor, en donde el caballo claudique, ¿ya? Donde un caballo claudique y tenga problema de casco, lo más probable que sea, el problema es que se trate de un absceso o de un hematoma, o también quizás de una laminitis, ¿ya? El hormiguillo en sí no es una condición dolorosa. Los hongos en general a nivel del casco no son concurrentes, reitero, con una condición dolorosa o una claudicación. ¿Qué hace el hongo? El hongo lo que hace es consumir o alimentarse de la queratina. El casco es una especie es un tipo de tejido tegumentario, algo similar a lo que es la piel, sí, ciertamente, pero en sí, el casco en sí es queratina, y los hongos que participan de esta condición que es el hormiguillo, tienen mucha afinidad por la queratina, se les denomina hongos queratinófilos, o con afinidad por la queratina, por gusto por la queratina. Entonces, cuando estos hongos, desde la parte más distal de la región, una región cercana a la línea blanca, porque tampoco es exactamente a nivel de la línea blanca, cuando empiezan a comer o alimentarse del hongo, se alimentan de un estrato que es bastante... ustedes, si tocan el casco, van a darse cuenta que el casco es duro, pero en sí el casco, no todos los estratos son tan sólidos, tan consolidados. Hay un estrato en particular, que en sí es el estrato medio interno, que es mucho más blando. Es mucho más blando y casi siempre es de color blanco, ¿ya? En caballos que tienen casco negro, como este, o en casco blanco, igual. En todos los cascos este estrato es blanco. Entonces, a ese nivel, el hongo encuentra como mucha más facilidad de poder avanzar, ¿sí? O de alimentarse a ese nivel de ese estrato. Y lo que va a hacer es alimentarse de esta queratina en sentido ascendente, ¿sí? Y por eso
Cuando se alimenta este hongo de esta queratina, de ese estrato, va a generar una cavidad hueca. Una cavidad hueca que ciertamente se puede llenar de gases o de suciedad del mismo material de la cama, ¿sí? Pero ciertamente viene a ser un espacio vacío. Entonces, por eso, cuando un caballo tiene hormiguillo, el hormiguillo puede estar en ese estrato a nivel de los cuartos, a nivel de los hombros, a nivel de las pinzas o lumbres. Al momento de hacer esta operación, va a haber una diferencia en relación a la resonancia que genera el casco con golpear con herramientas como esta de metal, ¿no? Este es un limpiacasco, limpiaranilla. Esto se puede hacer comúnmente, mejor es hacerlo con un probador de casco, que eso vamos a verlo ya en la siguiente parte del curso, ¿ya? Porque es mucho más pesado, pero también vale hacerlo con esto, ¿no? En algún momento, en sí, la percusión, hablando de percusión, el casco en primera instancia es una estructura bastante sólida, y como por ser una estructura bastante sólida, consolidada, dura, debería tener una percusión de tipo mate, ¿sí? Propia de las estructuras duras como hueso o algo similar, muy similar al hueso, ¿ya? Entonces, bueno, en los casos de hormiguillo, como ya les menciono, que se forma una cavidad, un espacio hueco o parcialmente vacío, en algún trayecto de esta esta región de la pared dorsal del casco, se puede sentir una diferencia de ruido, y en los casos que el caballo presente, repito, hormiguillo, se puede escuchar un ruido claro, ¿no? Indicando la presencia de aire, ¿ya? Entonces, ustedes cuando exploren esta zona, ustedes tienen que hacer ligeros golpes desde medial a lateral y también de dorsal hacia la parte más ventral, ¿no? A todo nivel, en las pinzas o lumbres, a nivel de los hombros y a nivel del cuerpo, también a nivel del talón, ¿sí? Para tratar de detectar, repito, alguna diferencia en lo que es el sonido, ¿ya? Eso con respecto a la parte de percusión acá a este nivel. Vamos arriba. La semana pasada les envié un video referente a la parte de evaluación de la parte respiratoria, del sistema respiratorio. Faltaría complementar un poco, ya que estamos hablando de lo que es percusión, complementar. Yo soy perdón, no profesional, la idea es tener caballo sujeto cuando hago esto, pero bueno, vamos a ver. Es importante hacer percusión del seno paranasal. Esta es la región del seno paranasal, ¿sí? Puede hacer una percusión, lo ideal es hacerlo con el puño cerrado, ¿sí? Y golpes. ¿Ya? Puede parecer un poco cruento quizás, pero esa es la forma correcta de hacerlo. Incluso también en la región frontal, del seno frontal, puño cerrado. Si ustedes hacen esta operación en todo lo que es el seno, la región de la frente y la región de la esternilla, van a ver una diferencia en cuanto a la emisión de ruido, debería darse una diferencia. En esta región, como tenemos el seno frontal y acá tenemos el seno paranasal, el tipo de percusión va a ser de tipo claro, indicando la presencia de aire. El seno paranasal y el seno frontal son espacios que ocupan aire, ¿ya? ¿No? En la región más distal de toda esta zona encontramos ya dos cornetes o estructuras un poco más duras, óseas. No hay formación de gases, entonces se debería sentir una diferencia en cuanto al tipo de ruido. ¿Ven? ¿Ven? Eso significa que acá hay normalmente presencia de aire, seno frontal y seno paranasal. ¿Ya? Eso respecto a la percusión. Después puede hacerse, reitero, percusión. Principalmente es importante hacer percusión. Permítame percusión a nivel de lo que es la región abdominal. Es mejor hacer lo que respecta a percusión en la región abdominal combinado con la auscultación, ¿ya? Lo ideal es colocar el estetoscopio. Puede hacerse la auscultación, y esto es una mezcla de lo que es auscultación con percusión, aquí en lo que es la fosa de Ehrlich o aquí en lo que es la parte ventral del abdomen. Normalmente en los caballos, cuando el caballo presenta cólico, es común que ustedes vean que el veterinario, y a veces mucha gente lo trata estos problemas, no he hablado de los personal, que a veces
van a ver ustedes que el personal trata de colocar su oído acá, ¿sí? En esta parte, para ver si se escucha o no se escucha ruidos, ¿ya? Yendo tan solo a la parte de percusión, ¿ya? En caso que el caballo tenga un segmento intestinal, generalmente el segmento intestinal del intestino, llámese el intestino grueso, llámese el colon ventral, el colon ascendente o colon mayor, menor, ¿sí? Estos espacios comúnmente, aparte del ciego, pueden circunstancialmente estar distendidos de aire. Entonces, cuando están distendidos de aire, ya no hay hay un éstasis intestinal, o sea, ya no hay un peristaltismo. Cuando no hay un peristaltismo, ya sea por un cuerpo extraño o por una mala fermentación, un segmento intestinal va a estar distendido de gas, ¿sí? Distendido de gas, y a ese nivel no va a haber peristaltismo, ¿sí? Entonces, cuando uno escucha acá, lo que uno siempre tiene más temor de detectar, de diagnosticar, es que justamente a este nivel no se escuchan ruidos abdominales, los denominados borborismos, ¿ya? Eso es malo, ¿sí? En términos, digamos, del pronóstico que puede tener el caballo, ¿no? Ciertamente, si uno diagnostica esto, también puede tener una idea del tratamiento que corresponde, ¿ya? Sin entrar a la parte del tratamiento todavía. Entonces, cuando un segmento intestinal está lleno de aire, ¿sí? Ya sea por una obstrucción o por una mala fermentación, lo que vamos a poder detectar a este nivel, sobre todo más acá que a la parte dorsal, ¿sí? Más en la región ventral, es a la subescapulación, ¿ya? Esta es una mezcla de auscultación con percusión, ¿sí? Vamos a tener chance de detectar una percusión de tipo metálico, un ruido timpánico metálico, ¿ya? Un ruido muy agudo, ¿ya? Que es por la distensión de un segmento intestinal, ¿ya? A la auscultación, ya que estamos a este nivel, a la auscultación de esta zona, lo que vamos a escuchar en este caso es más bien una ausencia de ruidos, lo que se llama un hilio paralítico, ¿ya? Un hilo paralítico, una ausencia de ruidos. O sea, en estos casos, cuando el caballo tiene esta evolución del cólico a este nivel, no conviene colocar analgésicos, el famoso Banamine o Novalgina, o el analgésico que se tenga. A veces se puede usar fenilbutazona, pero algo del analgésico que se tenga, porque los analgésicos tienen función justamente antiespasmódica, y esa condición ya existe acá, ¿sí? Un analgésico se debe usar cuando al momento que ustedes vean que el caballo tiene cólico, sobre todo en etapas tempranas, ustedes todavía puedan sentir peristaltismo. Pero si ya no hay peristaltismo a este nivel, ya no tiene sentido, ciertamente, o tiene muy poco sentido el control del caso de cólico en función de los analgésicos, ¿ya? En caballos que están con cólico, ciertamente a este nivel va a haber todavía ruidos intestinales o movimientos secales, porque el sistema digestivo del caballo tiene un mecanismo por el cual permanentemente llega alimento o llega pasto a la región del ciego. Entonces ese mecanismo, aún en caballos, reitero, que están con cólicos, sigue funcionando, no se ve tan deteriorado, o es una cosa que sigue siendo una constante, aún en caballos con cólico. Por ahí puede haber una disminución en lo que respecta a los movimientos o a la frecuencia de los movimientos a nivel del ciego. A nivel del ciego, en el equino, la frecuencia de movimientos secales va entre lo que es en un periodo de 5 minutos, un promedio de 5 a 7 movimientos secales, ¿sí? De 5 a 7 movimientos secales. Es un poco mayor para el caso de los borboritos, ¿ya? Ahora, con respecto a la parte cardiovascular, y ya que estamos hablando de casos de cólico, no solamente cuando haya un caso de cólico, cuando el equino esté con signos de cólico, como por ejemplo puede ser inapetencia en primera instancia, sudoración profusa, que el caballo se mira los flancos, o que se quiere patear el abdomen, o que se revuelca, no solamente hay que hacer el examen de esta región de acá, o sea, no hay que dirigir todo lo que es la auscultación, la percusión, la palpación en la región abdominal. Es muy importante y es un parámetro para saber el grado de cólico y la evolución, tener una idea de la evolución del cólico,
hacia la auscultación cardíaca, ¿ya? Normalmente la auscultación cardíaca en caballos adultos, hablando de un caballo adulto, va de 28 a 44 latidos por minuto. Si un caballo que está con cólico, si se registra la frecuencia cardíaca y todavía la frecuencia cardíaca está en ese rango, o quizás un poco en el rango superior, el cólico debe ser considerado como un cólico leve. Muy posiblemente sea un caballo que recién está empezando con el cólico y que tiene un tipo de cólico espasmódico. ¿Qué quiere decir espasmódico? Que es un cólico que justamente concurrente con espasmos o peristalsis, un cólico que todavía tiene peristalsis o peristaltismo, ¿ya? Es un cólico leve. Ya cuando la frecuencia, por ejemplo, está entre 40 a 60 latidos por minuto, ¿sí? Ya el cólico debe ser considerado como un cólico moderado, ya es que quizás es un cólico que tiene cierta evolución ya en el tiempo y el dolor ya sí seguramente hay signos concurrentes con lo que es una condición aguda, el dolor, ¿sí? Ya cuando el cólico cuando la frecuencia cardíaca, hay caballos con cólico que pueden llegar más de 100 latidos cardíacos por minuto, 100, 120 o hasta 140 latidos por minuto, es un caso de mal pronóstico y ciertamente en esos casos ya el animal posiblemente ya tiene días de haber estado con cólico, ya el problema no es tanto el control del dolor, ya ahí hablamos de un problema a nivel cardiovascular también, como consecuencia del problema digestivo hay trastornos a nivel cardiovascular. Esto es concurrente con shock hipovolémico, shock endotóxico, ¿sí? Son cuestiones o situaciones que ocurren simultáneamente en un caso de cólico. Sí, importante tomar la frecuencia cardíaca, siempre en cualquier caso de cólico, ¿ya? Para tener una idea de la gravedad del problema. En lo que respecta a la auscultación en sí, un poquito más por acá. En el caballo no tenemos solamente un sitio de auscultación cardíaca, ¿ya? No tenemos un sitio de auscultación cardíaca. Hay que considerar un poquito lo que les dije la vez pasada en cuanto a la evolución del caballo, ¿sí? Los latidos cardíacos no necesitan ser tan manifiestos para que el caballo, ya llámese caballo de paso, como en este caso caballo pura sangre, mantenga una economía, una salud o un estado sanitario normal o óptimo, ¿ya? En ocasiones, sobre todo en animales quizás un tanto obesos, puede ser un poco difícil de escuchar los ruidos cardíacos, ¿ya? Hay tres sitios en la región, en el lado izquierdo de lo que es el tórax. Tenemos tres puntos de auscultación a nivel cardíaco. Vamos a detectar el punto de auscultación de la arteria pulmonar, todo el lado izquierdo, ¿sí? Arteria pulmonar, el sitio de auscultación de la válvula aórtica y el sitio de auscultación de la válvula auriculoventricular, ¿sí? De izquierda, ¿sí? En este caso la bicúspide, la válvula bicúspide, ¿ya? Una información muy importante: en el caso del caballo no deben tomar como punto de referencia el codo. Comúnmente a veces, ciertamente a este nivel del codo, en la parte quizás más dorsal, puede ser observable lo que llamamos un movimiento cardíaco, ¿sí? En lo que es la parte del ápex del corazón puede haber un reflejo o un movimiento manifiesto del corazón, de los latidos cardíacos, ¿sí? Pero para detectar estos puntos de auscultación no hay que tomar como punto de referencia el codo, sino hay que tomar como punto de referencia esta región de acá. Ahí debería verse un poco bien la articulación escápulo-humeral, ¿no? La región, la zona o punta del hombro, ¿ya? Y acá ustedes deben trazar una línea horizontal, ¿sí? ¿No? Más o menos paralela imaginariamente al centro, ¿sí? Debajo de esta línea, imaginable que sería acá por ejemplo, debajo de esta línea y más hacia la parte craneal, debajo, este es el músculo tríceps braquial, ojo, y también es importante tomar esto, detrás del tríceps braquial, por debajo, si hay que meter el auricular por acá, ahí tenemos el primer sitio de auscultación, ahí tenemos el sitio de auscultación de la válvula pulmonar, ¿ya? Hay que tener algún cuidado especial, ciertamente sí. Acá, al igual que en el caso de la parte respiratoria, es de mucha importancia la persona que sujeta al caballo, ¿no? Para mantener el relativo control del animal, ¿sí? Y que no se mueva mucho, porque ciertamente algunos animales tienen un reflejo muy manifiesto al momento que se coloca el auricular muy por debajo, ¿no? Pero bueno, esas son cuestiones con las que tenemos que convivir, ciertamente.
Entonces a la hora de auscultar esa válvula, ustedes pueden hacer esto acá, debajo de esta línea. Este es el músculo tríceps, miren por debajo. Ya. Se siente con claridad, ¿sí? Se siente bien claro ahí, ¿okay? De los 3 sitios de auscultación cardíaca, de los 3 puntos de auscultación cardíaca, o de las 3 válvulas de auscultación, esta es la más fuerte que se escucha. Esta es la más fácil de escuchar, ¿sí? Ahora, el otro sitio, la válvula aórtica. La válvula aórtica se encuentra, considerando este punto de auscultación de la válvula pulmonar, por arriba de esta línea imaginaria y hacia, sería dorso caudal. Dorso caudalmente hacia el primer punto de auscultación, aquí tenemos la válvula aórtica. Dorso caudales hacia arriba y hacia atrás. Hacia arriba y hacia atrás, por arriba de esta línea, ahí tenemos acá el sitio de auscultación de la válvula aórtica. Vamos a colocarlo bien ahí. No lo acerques mucho porque si no se pierde la imagen global, ¿ya? Sí, ajá, ahí está, ¿sí? Perfecto, muy bien, estamos bien ahí. Ahora, en relación a este segundo punto de auscultación, el tercer punto, que sería la válvula auriculoventricular, la bicúspide, está debajo de esta línea, y en relación a este segundo punto está caudo ventral hacia este segundo punto. Caudo ventral es hacia atrás y hacia abajo, acá. Acá está este es el sitio de auscultación de la válvula auriculoventricular, ¿ya? A ver, está acá, ajá. ¿Okay? Vean que estos 3 puntos de auscultación están ciertamente, acá tenemos el codo, ¿no? Y está bien hacia arriba del codo, ¿ven? O sea, está bien hacia arriba, bien distante del codo, no está, reitero que no tienen que tomar como punto de referencia el codo, ¿ya? Si toman como punto de referencia el codo, lo que van a hacer es esto seguramente, ¿no? Y eso es muy abajo, ¿ya? ¿Ya? Entonces tienen que auscultar un poco más arriba en relación a la punta del hombro y al músculo tríceps braquial. En la parte derecha, no cortes nada, vamos para allá. En la parte derecha, la válvula que podemos ubicar es la válvula tricúspide, ¿ya? La válvula tricúspide está en el mismo sitio que la válvula bicúspide, pero un poco más hacia craneal, porque el corazón del caballo en sí no es un corazón que está orientado así, digamos, dentro de la caja así, lado izquierdo y lado derecho, no, sino que el lado izquierdo está un poquito más hacia la parte más cauda, más sería caudo lateral, un poco, sí, orientado en este plano, y el lado derecho del corazón está más que todo orientado hacia la parte frontal, dando la cara un poquito más a la parte frontal o pectoral del caballo. Por eso no se puede detectar y hay que meter un poquito más o ese sitio de reitero de la auscultación de la válvula, en este caso tricúspide, está más hacia craneal en relación al análogo del otro lado. Sería sí, acá se escucha bien. Ya. Entonces, eso con respecto a la parte de la auscultación cardíaca. Importante conceptos, vamos a hablar ahorita de lo que son ruidos anormales a nivel cardíaco. En caballos que hacen deporte, caballos de salto, caballos de carrera, es bastante común que en ocasiones ustedes puedan detectar lo que se llama una arritmia cardíaca. Ahí también vamos a diferenciar lo que es una arritmia de una disritmia. A veces se confunden. Una arritmia es una
ausencia momentánea de un latido cardíaco, ¿ya? Por ahí si tengo un video capaz o alguna ayuda también puedo darles, pero una arritmia se debe escuchar o entender así, de esta forma. Normalmente el caballo, al igual que todos los mamíferos, tenemos dos sonidos, hay hasta 4 ruidos cardíacos detectables, S1, S2, S3, S4, pero a la ocultación independiente podemos detectar básicamente dos, ¿no? El famoso loop-doop, ¿sí? Un ruido más prolongado y un segundo ruido más cortante, el loop-doop. Normalmente ustedes van a escuchar en el caballo, quizás en los caninos ustedes escuchan, entonces es importante, algo así, loop-doop, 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 loop-doop. En el caballo ustedes van a escuchar esto, considerando la evolución que les dije antes, van a escuchar loop-doop, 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 ¿sí? Un poco más pausado, ¿sí? Algo parecido a lo que ocurría con la parte respiratoria, ¿sí? Eso yo creo que sí pudieron darse cuenta en la práctica, ¿ya? Una arritmia normalmente se escucha en el caballo así, loop-doop, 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 y de pronto, loop, y nuevamente se renueva, loop-doop, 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 ¿sí? Entonces así se escucha una arritmia, es una ausencia momentánea de uno de los dos ruidos cardíacos, en este caso es el segundo. Mayormente lo que yo he escuchado es así, ese tipo, primero presente el loop y luego ausente el doop. Esta presencia de esta arritmia no es una constante, o sea, no es que cada vez que ustedes escuchen al caballo lo van a poder detectar. Por eso en ocasiones algo así también, como les he dicho, la parte de frecuencia respiratoria, no es para mí muy importante que tomen la frecuencia respiratoria, sí, registre o tomar, es importante obviamente que sí, pero me interesa más que escuchen, logren caracterizar un poco más el ruido como tal. Una disritmia, ¿cómo se escucha una disritmia? Una disritmia es loop-doop, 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 y de pronto loop-doop, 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 y nuevamente se normaliza, loop-doop, loop-doop. Entonces, para detectar estos hallazgos anormales, un soplo, vamos a ver cómo es un soplo sistólico. Normalmente, por ahí que puede variar un poco la teoría de esto que voy a decir, ¿sí? El loop-doop, los dos corresponden a la sístole. El espacio que hay entre lo que es cada momento del loop-doop viene a ser considerado el momento de la diástole. Cuando se dice loop-doop, ahí ocurre la sístole. Todo el espacio que en el caballo es bien manifiesto, ese espacio en donde no se escucha nada, eso es la diástole, ¿no? Y nuevamente vuelve la sístole, un loop-doop. Entonces, así en relación podemos darnos cuenta cuando en el caballo es un soplo sistólico o un soplo diastólico. Esto también ocurre en caso de caninos también. Si es un soplo sistólico, un soplo en el caballo se escucha como un murmullo, como un como un ruido así similar, un parecido, ¿ya? Entonces, en un soplo sistólico se va a escuchar esto. Solamente se escucha ese murmullo en el momento que debe ocurrir una sístole. En un soplo diastólico se escucha esto. Ojo, un soplo diastólico se escucha esto. Loop doop, loop doop, loop doop. ¿Ok? Reitero, los dos sonidos, loop doop, en sentido práctico, ¿sí? Ciertamente la práctica difiere en ocasiones mucho de la teoría, eso se los he dicho bastante. Loop doop, los dos ruidos corresponden al momento de la diástole, o a la fase de la, perdón, sístole, a la fase de la sístole, hablo bien, ¿ya? Estos ruidos son normales, soplos, arritmias, disritmias, sobre todo en el caso de las arritmias, este ejemplo que he mencionado no siempre es patológico, en el caso de la arritmia. A veces puede ser encontrado como un hallazgo, ¿sí? un hallazgo casual, ¿sí? Una casualidad de encontrar. Hay 4 tipos de arritmia, tenemos arritmia del tipo 1 hasta el tipo 4. De los 4 tipos de arritmia, el tipo 1 y tipo 2 son fisiológicos, son normales. ¿Ya? Por ahí hay que hacer un examen complementario, tomar temperatura, ver la condición del animal, si es un animal que trabaja bien, que se alimenta bien, que por ahí tiene un poquito elevada la temperatura, quizás, por ahí sí puede ser, pero uno ve que el animal no está descompensado, o no está quizás deshidratado, o algún trastorno más a nivel cardiovascular, puede considerarlo como una arritmia de tipo 1 o de tipo 2, ¿sí? Para detectar estos ruidos anormales, reitero, no solamente ustedes deben escuchar esto por un minuto, o tomar ya sea la frecuencia cardiorrespiratoria, o en este caso la frecuencia cardíaca por un minuto. Para esto ustedes deben tener el tiempo para poder auscultar esto por lo menos por 5 minutos.
por lo menos por 5 minutos, varias veces al día, ¿ya? Por eso es mi idea de la práctica tratar de decir todo esto ahora en el video y no decirlo en clase. Porque si yo lo digo en clase, esto se acaba la hora, ¿no? Entonces básicamente la idea, algo similar a lo que les he hablado antes, es que en práctica ustedes lleguen nada más y de frente, ya ustedes van a ver que los cabellos están sujetos, ¿no? Ustedes ya tienen que entrar a simplemente sujetar y a practicar, ¿sí? Culminamos. ¿Sí?